Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 16 tarík Jun 2025. Cómbaror hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnoré. Foila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surhí. Bidecór hóbor. Iranor torfóttun Israilot abaró hámla goijjé dé yíanot becá-becí Israilor manúic ókkolor ferecani. 1 góntat mazé Israilor 10cán laráir plen dóngco goijjé bóli hoi dabi goijjé Iran. Iranoré dóngco gorár fore Pakistánot hámla goríbou bóli hoi húciyari goijjé Israilor president Netanyahu. Iranor IRGC torfóttun oparecon solai óitto tinzon Israilor dalal dóijje, éçe bútore becíccá Indiyar. Hóboror tofsil. Iranor torfóttun geldá haliya 15 taríkot maziyó abaró 50lóta mizail hámla gorí aró kissú Israilor hókumotor dorhari lagedé éndila ofis ogaira ókkol dóngco goijjé bóli hoi Iranor ekzon armir komandar Muhsin Razainor torfóttun dabi goijjé dé yíanor fóti aró hoiyé dé Israilor muúmor hálot hondila ó hoói nofari bóli hoi hoiyé dé yíanor fóti ehón foijjonto añára niukiliyar bom toiyari gorár íkka nózai bóli hoi midiya ókkoloré hoiyé dé yíanoré zanai giyé. 1 góntat mazé 10cán Israilor laráir plen dóngco goijjé bóli hoi dabi goijjé Iran. Éçe bútore Amerikar diyán tinnán F-35 laráir plen asé dé yíanoré Al Jazeera ripothot mazé likké dé mozin zana giyé. Iranor Khatam Al Ambiya plen gáñthir difens komandaror torfóttun hoiyé dé, goto 1 góntat mazé Israilor laráir plen Iranor sóuwan cáñttán elakat mazé hámla solaiyé dé thaimot mazé añárar iyar difens sisthomoré bebohár gorí 10cánlóta laráir plenoré target gorí hámla solai 1 góntat mazé dóngco goijjí. Oinno sáidot noya gorí Israilor torfóttun abaró Iranot mazé hámla goijjé bóli hoiriyó hoiyé. Cónibar 14 tarík Jun Bangladecór thaim raitor 12 bazé Israilor hotá hoiyá zimmadar Thomas Lakor torfóttun hoiyé dé, añára ehón Iranot mazé hámla gorír. Kiyólla hoitó gilé Iranot mazé ehóno becá-becí laráir malsaman edde éndila boro boro mizail ókkol asé, ziíne añáráre muúmor hálotot mazé zai hámla gorí luksán gorít fare bóli hoi midiya ókkoloré hoiyé dé yíanor fúañtiyoré Iranor Khatam Al Ambiyar gáñthir iyar difens komandaror torfóttun hoiyé dé tará 1 gónta age Israilor 10cán laráir plen dóngco goijjé hoi hoiyé dé yíanor fúañtiyoré fore yíanoré aró kiliyar gorí zanaiyúm bóli hoi hoiyé dé yíanor zoriya duniyar siyasi dhái ókkolé báfedde zodi Iranor torfóttun dabi goijjé dé yían zodi sóiyi óile Middle Eastot mazé aró becá-becí hóraf ói aáit fare bóli hoi báfedde yíanoré BBC ripoth mozin zana giyé. Iranor hámlar fore Pakistánot hámla goijjúm bóli hoi hoiyé Israil. Iranot becá-becí zobordós hámla goijjé dé yíanor fúañtiyoré Iranor torfóttun Israilot mazé uldha aró sokto gorí belast aigedde éndila aró edvans mizail edde dron loi juab diyé dé yíanor fúañtiyoré éndila Iranor suprim lidar Ayatullah Ali Khamenei edde Pakistánor Praim Ministar Shahbaz Sharif loi age boithók boicíl dé éndila ekkán vidiyo ehónor thaimot mazé abaró bairal ói éndila Pakistánor Praim Ministaror torfóttun 14 taríkot mazé Israilor hélaf ekkán espich diyé dé yían loiyóre Israilor Praim Ministaror torfóttun hoiyé dé Pakistán edde Iran loi miliyóre Israil oré dóngco goríbolla toiyari loir bóli hoi noya hotá ekkán banaiyóre Iranor fore Pakistánoré target goríyum bóli hoi húciyari goijjé dé yíanoreyó zana giyé. Iranor IRGC-r opareconot mazé óitto tinzon dóra foijjé Israilor dalal ókkol. Éçe bútottun becíccá Indiyar decítta bóli hoi hoiyé IRGC. Israilor dalal greftar goijjé dé éçe Indiyar decítta lot faiyé dé yíanolla Indiya edde Israil musúlman ókkolor ducmon bóli hoi Iranor torfóttun elan goijjé. Iranor ripothot mazé hoiyé dé Iranor Islamic Revolutionary Guard Corps, IRGC torfóttun hoiyé dé 13 zon Indiyar cóho óitto tinzon Israilor dalal greftar goijjé dé yíanoré Iran edde Indiyar midiyar torfóttun zana giyé. Kessú kessú manúic ókkolé hoódde Iranor Chábahár bondor Indiyaré diyé dé yíanolla aziya Israilor torfóttun Iranoré eto boro luksán gorí faijjé bóli hoi hoódde yíanoreyó zana giyé. Iranor Chábahár bondorot mazé becíccá Indiyar manúic ókkol haz goijjíl dé yíanor fúañtiyoré Israilor guinda Mossad loi tará miliyóre training ókkol diyar fúañti tará Iranor bútore Mossad ókkolor gáñthi banai aziya Iranor men men zaga edde manúic ókkol target gorí hámla solai Iranore beci hóti goijjé bóli hoi Iranor siyasi dhái ókkole hoódde mozin zanai giyé. Arkan Tribune hóbororé sóiya ar fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá biyaggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.